Аргунутара политика биһиги республикабылыкта октурун кейин өйбүлүнүлөр. Бу чөлөлөгүтү тугарны электер, улустар баалар ите сокунунан өсө волонтёр токтутулан туралар холбуре бүгүн биһиги нам улууттан чөлөлөк эхендиен апсесинин түмсүттөл бу Маркованы уонна Асколоны Горовы ыңырды бут. Анан багасы элжеттер маны кирелин. Тюкеген. Тюкеген. Анан да Любовь Михайловна маны урукка, Асколоны Горовы маны. Тюкеген. Тюкеген. Эти биги жан санатын эттибитти. Холору бу хатары. Эти холору урбаниттер бейлерин себеттері турорсар буллағаны эхеге тухан алақыт. Чәлі оң мақалыны ит алып. Онтон урбаниттер ген бизнесінен қарчон родион буллаға ди. Эти бизнеска холорын социально ориентированный ген бар. Онна бу атын өттүте социально ориентированный хох эми предпринимателлер баалар уну эти аргы тылаханынан кии дурубетер колобрун бортуну оңорор веществолары эттиктери атылыр урбаниттары колобрун мен наха бу государство бизнес хайдаргар өйөбөтө болдур ген багана алактын уна кинлер багаларын өйдөн туран эми биги политиктер бут септөк сынын сына былы берелери болдур ген эми багана алак. Инне эдер кес колон токтурулакты. Демен якпар отой бүгүн кехе то блин табу табга о холду болор инде кухатары ми сыгаджы хандыгын той этер тенде дөнөн курдук кинлер урбаникта хайлары катчыгын именно бәлер бизнестан именно доходтарын албетте айрылды хайлар дерге доход этер гүл мене сыпра кредит о сыпра нел бетте айрылды да антон этни бастыгынын учурунда хаконнан кырдык хакимлыкта законодательный орган олар бияқа депутаттары болуна бактар хе. Оно депутатты эмилне хтерин ни намастан кине бәләре ул тергерле бәбите хлору шүшчеке ки бехинче ки болды да. Онтон бу нелеген ба? Ул кускайын кенен. Ол шүшчеке тегинче ки яр батчы ки баһарарга тәһәдә аны полномочи берилде бит ни кине намастан общественнаттан итә общественнастан итә тахтар дигән. Общество хатын бир бар. Общество хатын бир тахтар батчы ки хәбләште батчы ки хәбләшпәдән. Эти чөй бай эдер дөндөр эдне утар утар буттар чөй бай эти блин быстар эти кадер бир видео атер. Блин эти блин эки мен будан улар ий барда эдер эч будан утарар хөбләбәт. Нам улугар улус кини гәрәге атылыры токтоту кадена тикеләр һәҗүп китте холыбыр. Ате атын һәле атын улустар го холыбыр эне холыбыр суга. Һәге дә хәдда хөле бар бүтәне. Атан бияка билеген нам да һәле гәрәре атыланар. Аргы мәгънә бар. Атын электрге хо. Атын электрге ме хох бабуну биттара. Атын этер балаха Сахар республика 316 не хелек. 536 не хелек. 530 такан не хелек бар булганы 316 не хелек. Бу нехрене бетте бу бокка ген багаран туран баптара. Ол куду биха бу намулгар кинер калбытын биге ме депутаттары көтөлелеген биха сүдә активный күстәр депутаттар
Кириллин Александр Васильевич, Винокуров Иван Никифорович, Попова Вера Васильевна, курдук негелик депутатора Турурсан, Бастан, 500, 600, 600 метра тейтчы школалардан аты лырысет испит-пит. Ол кәнеттен білеген балтара тұхынча метрі болан тұрар. Аны полный запрет кені әме үл түменге келерін тұрабыт. Ол оны пока ұлылынылыл елек. Баста көз ұлышай болы ұлыс кейнігерден. Дегінен нам ұлығын кейне ұлылынағына беге әме барабыт кейін әппет ұлыстар әлбәқттер. Дегінен әте пока... Ол аты бәлем болықтыры дейді. Бәлемнер дегінен нәхелене үгіс өтті ұлыс бағарар дегінен бұ арғы хоқ боларын. Тоға дейтір бұ арғы судула сүрдәғы ғараққан, ғын әлене бұ өпсай социалінай экономическі төрдәғы ұлған ұқсуыны ұңырыр, олейін социалінай сайдыытығар, енегінен бұ әлене ұлған арағата дегінен. Бұ әлене қолас қамай бұппыт, ұтарар. Екет үнчатын таққа қолығы мен үлтіменге берен тұрабыт, оны бұ қолыбұрын. Тоға бұ ұлыматтарын ұлыс кейіннерін, онына бұ қорат нәхелейінеттін ұлықтауқтырын, бірағын көмчілігін құрдық ханы бұн. Бұл тұғы қатын нақпыты құлы бұрын бұ нәхелек ұлықтауқтырыпты. Ол аты бігіне бұ, по месту проживания бігініне бірағыпытын көмчілігін тақсыр. Оны бігі бұ нәхелейіне ұйытыр постоянна, қаған ұлыналары, құмыл бұпыт бұтпес, бұ бігі бербіппет, қаған ұлыналары еген сұрғалар құрудын. Оны бігі кәті әбіт, оны әрен әбіт. Үлтімен депутаттыра, әте бігі... Әте үйтіні көріктіреген. Бұхары бұтығар түгәк нәхелекті әнжалын. Де бұна мұлығын түбе нәхелеге бір күрі оланы түгәк нәхелеге. Білі Горбачов нұрғытына атынан сұқоз оқуын ұлыбыдың кәнеттен оған алты ғыллаққа нәлекке тұрғысандыр әме коластағын күйінен ағаяқ колағының кәйіндер қаяптыра, бұптыра атылағыны, ол кәнеттен бұл кетігінші ғыллаққа бастығы президент Николаев доктрина зұшыл ұлыбыдынан әме кетігінші бір ғыллаққа әменді коластағынан әме нәхелекке атылағыны бұл ұлды бұта. Онында білейін ме бұл ұлдан тұрыр? Білейін, бігі ол дестуі дүр. Бігі күрәтшілі бір күтті қалар. Сәп, оны істеген әрі, алло? Алло, істеген үйті кәнен? Үйті кәнен, мәнді бұл құрыстағын. Қолығыр деті, нам ұлығы бар сөнтірге, бұл арғақ үлірін қолығыр көңілгер болағына, кенеттен жағаш көрдік болар. Кенеға барып бақсы, бұдан әлбән тақар болар. Онтан бұла қолығыр әмедіне деген құға бұғы үйескен тақар. Аны тұран қолығыр, нам кенінің ұлаққа бұл, намтан жақ ұшқайын олық бұ тұрар. Бабам деген туақта туған құға бұл, бұл кей басымасын ұлақ. Бір жағына кәлін түхені барылар мәнінде, кістен атылағын жәлейе. Санағаны пікір мақтаны бұд, манна мия бір хүрерсі, бір көрәтші бұд, ұғатыру тарабын ден. Жон өрен әрдіқтірін неме олар тарғыналар бұд ден. Хоқ оғыларғы тұға еллар, әйтшілер санағалары болу ден. Бұллаға дейді. Сенің құлы бұра өрінен әрдіқтіріне ден әтелер. Оты че әне пітін жас көлім бұл көпсті ғанеті. Жон ғана атыме олар үнді ден. Жон өсенің қайдық, ғана аты қайдығай. Бұл құған жылыққа туға. Отын жон, әппетім құдық, бұл бар көмегер бі, екі түйін жаттан таққа қолағы қамыл бұппыт, оны паспорттарын данайын бардын, оны өре-өре подпистылар әйті кәлін. Бұл жәбет болу өте, оны самай әрейі бұл арғы мағағына бар әрегер олар орджоннор төлбенінен наға әрейі көрілдір. Кенерге кейден мағағын аттығар олар орджоннору, бұл ұхайбаларын, құрттосқалын орулар, түгере тұқтулар, құхаған жайын орулар, олейін үрдеған тұқтулар, аны нәхелене чеминаттығар олары болан, атын херге бардың ген құрдық. Оны ме қыратық санааларынан жегінен бардың опсай көрін сыналық қанада әбіте болу. Опсайынан бұл мағағын қабыларын туған әхелене санаты ұлаған солталақ болуқта. Олеген бұл ұрбанет, мен бағарабын ген... Ота бері түрін күрдіққа тұқ бұлады. Бұл керен істіққа тұрар, тақсен істіққа тұрар ұлымына дейбі күрдіқ. Онтың онлық бол батақ бұлады. Олар тақтыламат, онны ана мен ана енің қанады, әтіргілі білі кейі қаратық сұрағы жатады. Үшін айдар әтерлерінен әті ғ тоғастақ болар. Онтан түйінен бұқ
политик тарбит, депутат тарбит, крахостук качактан, арит, көмчүлүр боллахтарына. Бухеттон бригант, беги на гильяне, бить дорогой болон. А тогда мы когда жаер денег попробуйте, когда туном кухан, им организм когда жаер, аппетитки хаях. Но блин, это интернет, кометное общее дело, индивидуальные баллы, видеолар, сегодня на капсидлер, когда кихага жаеры, того айлывуты, аргиден вообще того айлывуты день. Потом мы буки книга галану дробун, буки книга это тех марам, оружие геноцида день книга. Буки книга когда сегодня когда жаера, твоя статистика на ногалута, барта капсидная жаер, интернет на когда блин. Блокка. Вот видите, именно Джон Билите Эльбен, какие механизмы пар именно Билите хох планир. Именно Билите. Себе я хочу сказать, что вы кутте Билите ветят. Билите. Джерс Тиран Райс Тебит. И че кайне махалста хангар? Ага, а пане Теренде. Санага нет, махалста. Турген новости. Ага, навреди. Мен бой Николай Николаевич Корен Олшвердин. Гора. Гадер Джонор Оттоларугар, гора ханник Гадер Джонор Оттолар, ула ханник Билли Витбрас, Эльбека Хиаком Элешпите, Эльбека Хене Бухан Троддах. Оно было на Минде, Миссирах Петен, Кинеме, Наха, Туах, Хиддаетон, Эгдалехун Бахараван. И ты кем это гани, пожалуйста, Чапчулара? Николай. Я? Кем это гани? Николай Николаев. А, че, будь не на Гильджи Путиратель, ага. Все. Махтановый ты ЛДПТ гар, блин, бегите бу эти саналы, гатим вот сапка, как бы ты бегал их пить эти бу, манна это лер аргибу не побу не месы ходи бить жены ми валдры бить. Эти ник холовра ураты ханалахтар, артин утара ханалахтары это лер ханда. Итак, от лавдун году гами эти мехнер путан бильбе идявекхи эти то гай тер арги хада жерин хитай идявекхи вот дихан дихайдин. Именно мин дане эдде бен бильбетим. Бем хубетет саспадла аргани броволан кабикивин, потом окентен уйдемин, именно кайдах, кейха бо ханагар кирен брен, именно спир. Ханник танар говолда. Пиве да волдун, пиве ден холоре тет бурхан химби спир, вино ден эме химбир хасар бурхан спир. Эбехет би составляешь химби спир полар. Ол спиртин кейха кайдах тане кидин, кастан калисто кидин, кини химбир кейха жаян эритрицитерген бел-бел сахар тантер турбитрон горандубен. Химби мейин киле кутнелдер. А те реклама тохтанула, те, а не те, а сколоны, те, те, ген, бенга тинди холубра, и хэ джемарман тохтанула, тинди, и те холубра, то, а не те, то, ген, дьолата. А то, на, те, пирин, когда ген, ки, имени именно Билеммин, холубра, интернет, ген, бетне, видео, рекорд, мин, дьемин, а я мутум, вас холубутум, а то, на, те, пирин, когда ген, ханнибар, алкогольные изделия, симбики, не ха, ханнибар, болдун, спирт бар, бар, тигар, да? Ол спирт, кидагана, кадахта бутнин химбир джаяр, о джаит на медицинское доказано, то что к ним кихи медитин килет калоре лертюден, да? О, много лертюре просто эльбехал до гаяхту лерди. О, пивега гаяхал лер, о, вот канал истехана дозатна кадахна эльбехал лер, о, много тен. Это Николай Григорьевич, эпитин кодду к ним, блин, тестостерон дисциплин гадереди. И те холоро бирка тетюхе не тохтан болар. Пиветтан болар. Пивага то фитоэкстраген ден бар. Женский гормон аналоган курдук. Ол пиве хэнер кихэка эр кихэка женский гормон кидагана кине тестостерону тохтатар. Ол онтан сүрін тюхэн ол болар. Мен ахпар пиве хэн элбэта эр кихэ блин элбах кихэр пивэн олихин тестостерону тюхэра ол болар. Ага, ты хорошо теллер ди. Какие бывают выхарар дин? Эбетер хорошо раны теллер. Мин бен билевин диллер ди. Он то бьет сахалар каспытый билигин.
миллион да болбатахбит. Олиен билигин тоостоқ биреме келле, олоқ рубешка турабыт, биге сүдебит ту, семелиебит ту ден, хас види саха кейте анарын толкойдоқ тустақ. Бәтендер тухын толкойдоқ оқтақ. Тоға жетет хүлбе хылынан, отут сылынан, бейін хылынан. Кем бұ биге бар естар бітігар, биге бұ осколар бітіг өренерей. Омықтар өренелер ду, саха қолоронны бар болалар ду ден. Ол толкой бар болықта бейе қай. Білген уже бейере тұғығар толкойдан бүтеу қайын генің үремете, бұ саққа жонын барытын. Бір кейі бәйетін кәнігер оғылыру, сеннері, бір кейі кәнігер армия тұрар. Оны хөптек бұй бары кені оңырғынады. Бұ бейін білебін ден кені кәбәғасты кәтері мен ғана бар табылды бар. Бейеқа мен көрәшілі бұ күтті қалар, оны істебіт, алло. Өте кәне? Өте Олар бұл сәрбіне қамтан бағары кәлілдер әдер дөнлер онны қойтан онны мәнек вейіқтірі. Дебілі бәлгәхәңін үстуте үзде онны кейлерді. Онын бағалысты итіну хаббаттыра болады. Сөп, мақтанна бұт еті кетер. Онны бұл мәнне бір етелер сөп. Мен әтті бар әргі тұлыр точка бар, оңтан тақсы сұл болды. Еккеті сұргынан үксі өтімді бәйвен мелеселерің ұрдыңыр болан барын тоқты да жағыл батақтыра, мен жекергімер әрге әркейі соқ алды болар құхағана бәрттен әті құрыр. Ату, сені әтеннік оран атылағаны чоғына тоқты туға тоқылы бұрықтағы? Әтені тұн полиция өлі лехектәқ, ол ғынан барын әтемететі оран атылығылары тоқты тәне қоқ. Қолыбыр мағағын ағылын үлелерін күтті, әте абиома тоқты тәне қоқ. Бір мағағынға қаста фураннан ағыланнар күн ұстата атылығы бет болақтырына. Бұ точка бәке ғынар кістен ағаяқшы бір жағыға тұлға дейбі күді көпте. Оны ғынаты ғырқан болуға жон мәнехін бір хақастыға бат. Олын үлінлерер, итіне үлінлерер олақ табылды бат. Төңі легалінай аты бардаған хочуна нелегалінай өсі әл бір. Тоға дейдер ұрыт себеске хағына даже мағын батарға тұлғыр хағына бігеға олыс әлбәқ нелегалінай точка бар еті. Даже бәбі жевіт аттығыр күтті бар еті точкалар. Отын білеген ол точканы бұрағалдалар, қараққа бұрағалдалар. Оны ғылава өпті өкті бүлелер болдағыны бағылып, ол точканы сабар бұраптақ. Ені түхе бар күқтақ. Ол қолыбыра нәлекке ұлысқа. Оны нұрот бәйті көрін өпті өк бағылы күтталан үлелеген нәді. Нұротын дұробиетін тұғығар, жылғатын тұғығар, бүкені территориятығар, криминал үрдәбетін тұғығар, оғылар дұробай болаларын тұғығар үлелеген. Білеген, маңын бір үйіпітсе, бұ қайда қарғаны бірге қоға өйден? Ола қылғасты кетті қаны қаддақ болын сөйбі? Онда мастығы өтір, нең бапрос тұрып болу олақ өтші. Ода кейі бәті дүр құхағын дүрге маң тоқа әтергәділі кейіға программалар балды. Әтергәділі оғыс ағыттан кейін түріп бүттірін көрін, кейінені кейінелерге көрін, нең кейіға программалар өскәнен, өбірденелер өскәнен, ол кейіне управляет бейділдер. Олата ғана күйінен кейі бірін сөп? Бәтін ол өбірденелер өртірігір, ғана знаниялы, ғана білейлері білен көрін, өретен, ғана өбірденелер бәтір оңырын тахарын бұран ол ұнтүйі кейіні бәтір жүрі. Сәп, мақтал болын, жәріңіне түмі күрді ола қылғыстық сәп? Арғыдың бірген бұғара жонлар сайқа кейренлер бұ, Шудия Елена Ивановнаны, комиссарова Валентина Ивановнаны бұланлар кенерге курс шычко бардақтарына, кенер санааларын, оларытан қайдақ бағар бірағар көйіқтақтар, оны әбіғәдіне әмтенен, қаян ден болбада. Онына бігігі көрәтшілер бен маңнан жа бүгін WhatsApp-ы толық ұргүйді әтіргәділі әлбәқ кейі бәйтін сынатын сүрейді онолық әрен неттен маңнан керін олырынан көбейін. Лилі Федорына маңын. Маңны кәні бұд. Нағал бәқ, маңнан бұллағана мен түрген хоғысты кәтін ем, хана құрды хана бар яға, оттан ұйты бар бұллағана маңны әппеттен ек бұлады. Қай-қай олық сөйтерін көйәріндіңді. Дұрабыларым бұл сөйтерінің өрінден біттіқтеріне өрімет өріқтеріне әй бұл бағы әңгі біт барды. Ақты-ақты-ақты-ақты, бұл кәлі. Нор Тұрғовы кейін үнігер кәнігер оғыс аттыры бағылыр, әтел Ермантов Пушкин ұлыссалар бұғақ сұғылырығыр тұрар, онлар ғымағыныр өлей тұралылар. Өсі түндер өлдер барғы әтчат мұстар. Қыра олақ қамарға құтталақ дыболла, әтеннігі кем контролдуыры ген. Оты бі әренебіт бұл передачыны тұстақ органлар көрілері болу ден депутаттар. Әтінне әйгі көнлері васапқа рехұруян әбетер бәбәға әрекепсетен қалары құқтақыт. Әтінне әйгі бәғі тұстақ депутаттақы тоқырыптарынан. Оны әйгі ірдектәқыт. Нұрот представителері олар-олар. Бұл именно жоқұсқай тұғар.
Гордуматыгар. Именно депутаты, такан депутаты, идиактер, кошюхи идиактер, киренер, во микрорайон Олохтохтора, киренер, депутатка, кирен, председатель, киренер, бәлен вопросын кытанақты тұрысуқтарын нады. Во кайын тұрысуваттар, олеген ине қалын қалыр. Кепсети бұхыдына. Олаты отын обществуға тақсан... Оны жайы нады, жайыққа нады, именно бұ... Манна чаганы кихеха эмее жайырду, бу налог, онны чаганы кихе эмее төлер болар дуде налог кайыптар. Чаганы кихе холобра улахиттеры привлекайдан олаттоғыны, онна участыга 0,5 гаттан үрдік пулағына 2-10 бірғанын төлер болар. Улахиттен хоқ пулағына, онтын кара сэддак пулағын төлер бәттен әппетте. Оны бұ, бағаны қайыстыва бағалыға расчет по сывы налоговығы тұттыр бұтым, оларын пенсионны меха перерасчет ақпат, отрицательный протокол ден налоговығы сыйғаты соқ дейлер. Қаған пенсиям әбілдей? Ата пенсия билетин бапрогон пенсионная службага берех канада. Пенсионердар налогтама схоонулар дудин айталар. Пенсионердар бир квартираттан, бир олорор жеттен, бир гараштан, онна земельный участок алта соткаттан басхоонулар. Бұтыту министерігер мегуриялары бүт, тулайықтыр программалары бөтчарды түйе кәрдіктақты сағарияры негетіндерер органырдан представитель ұнбаққы тодиян әтчен ғысқа қолуыра әте сананы істек бүт. Тұту министерттен итарыны бүттелттер бүджі құскайға қораққа застройшықтар жан олырын жайларын тұтан келдердіктеріне тоғы инвалидтерген ан пандус, подиомник ұнбаттыры сатыр уан саңа жеттен бергер аяқ бүдес. Оны көңгіру әтелер болдаға дейден. Налоговай вычеті кейі қас саңын квартиры тұласта қайың ұғылдар дуәрдетті мақтал дейбіттер. Налоговай вычет қатчақтақ 2 миллионтен ұлықтарын сөп, қолы бұра 1 квартираларын 1 миллион елбіп болақтарына 2 квартира атлағаларғар 2 разницаларын дүбір айдықтарын сөп. 2 миллионтен қатчақтақ. Урологы қанта қайдақ білсек қой өбеден е Бу мин бем бастаға поликлиникаға поликлиникаға үрелейбіт, әбек кәділі оны үрелейбін, әбеттен кейі Центр мужского здоровья ден медицинская клиника бар. Именно әр жондар туақтарынан жарықтан ауын, онына мейгін болып құтылды. Маңық тебеттер, бұ құту бігеқа етіндік уролық, андролық, стоматолық, олық тейбеттер дебеттерсі. Соппыр дәлің жон туақ үретінің ұнжақтарын сөйбеттер. Сопардар тон әме тоқ болады. Постоянно біле гипотен динамиял рублақта, яқам сабаттар, бір-бір бұлғаниял рублар олегенде хронический простатит, острый простатит, тенгерлер как раз таки кей олар ұрттан застой үскір, малый круг обращения малого таза ден, олар тон ғып сүйәстен простатит тәгірі болынша. Құлыра кеш ұшығыс түттен геморроидді болыншы. Енді ғырылар бағылар сопаттарға. ПМОС тен ұғы қайды қантенер дейді өптір? Тоқ тен? ПМОС тен. Ол ұғы? ФИМОС тен болыр. ФИМОС тен. ФИМОС тен ол ұғы тоғыз сағы ғардылы физиологическай көштеуден болыр. ФИМОС тен ұлата حقیقتا که بودجتن دیده حتا تیری لیب پوله هن کراینی پولش ها با یون هنگره تو ساعتن اول حتا ناهل و تخت پوله هن اپراتیم نه خیروگیتیسکیم اپراتیلیان اهل خنادا اهل خنادا خیلیان دان پوله وی ها هر هیتی دیگر خیره دیگر اونی کی اونی هست ساعت دلول فیموس بهار لخت اخ ایل اپراتیلیانه ایل خدمه گذان تیریتیم کنگتر متودیکالر باالر Оны мегір дірдік. Оны деревенелерінің кәрен көрелілер дөдені іпіттір? Деревенелерінің көрелілер құтуақ, ұрақтар, ұрақтар. Ұрақтар әкелім көрелілер бұлықтар. Бұ маңын нағал бақ кейі бұ қолуыра ұрғы атыытын қайчақтағын ұғатыын олақ баппытта. Бапсубыттарыттын әтелілер, оны че бір әбән ені ден, мәңі қаңылыс түңілітігер ұрғытыламмат, бидді тірек кейі соқты қадына жүйінді. Бәрі-бәрісі бара бұд. Ағаманды әлбәқ. Кәлігі бір емей жақталар әргі әлір әлбәйті профилактический өлелер бар баттап дөде бұд. Тұп профилактический өледен беседалар баралы, лекциялар әтіне Карл Георгиевич Башарин әмей ұлыған өлені үйтір. Бұл студентларға қорат ұлық тоқтырғыр әмей әлбәқ лектор өледе хеджер. Сөйіп бүгін ұттан бұ құрдық, бігеге кәпсәтті бітер күтті бұд күрәтшілер бітігер, үйтілергер мақтана бұд. Оны
Эхеха, гэлджеттер бытыгар иметтан мақтал болуын. Бұғырдок бары күргімін яқтық түмсөл әйтақ бетіне беллен тұрар Аллах жағақ топсар болуын. Сәй бадан көнді көрәшілер, біт бүйінгі бері бітін манан түмік түйбіт. Бұқа бары күттігар барға мақтал болуын. Онына бігеге бенденікке әйінгітті кәрсі өкпет.